Thahlei, zaanghlei cawi in le caan hlei pe in zarhchiar te hla kan remhpiaktu rual u kan nu le kan pa nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih in hmang chin lengmang hna sehlaw Bawipa nih a let zan thlaw an chuah ko hna seh ti kha lawmhnak bia chim ta ka van duhmi cu si. Tuzan lei caan ah ruahṭi dingah ka hin kai thimmi Baibal ka van rel colh ko lai. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat. Lamkaltu ngan pakhat a hme pariat. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Cun pakhat Rom ngan pariat a hme 12 Rom ngan pariat a hme 12 zoh duhmi caah. Cucaah ka u le ka nau hna, kan mihring sining in kan nun awk a si lo. Nan, nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangtar cu ka khan kan tar bantuk te khin Thiang Thlarau lo cun ti hi zanlei caan ah kan ruah ding siseh law thla ka van cam ta la. Kan Pathian Bawipa, kan nunnak na kan zuah i tuzan lei caan hna zongah kan phut ruangah si loin kan fel ruangah si loin le kan hlawh ruangah si loin na kan dawtnak na vel a hmunh ruangah hi vial CEBC Khrihfabu hna zanlei caan ah nangmah thangṭhat kho dingin le thangṭhatnak hla hna sa kho dingin le thla hna cam kho dingin le na thawngṭha bianung biatak hna i hlawm kho dingin caan na kan pek caah caan ṭha caan rem caan sunglawi an kan petu ka Pa hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian Bawipa na bia thuk tukmi Bawipa chim dingah ka dir ve ṭhan cang. Keimah le kam in ka pa hngalhnak hi um bal lo i keimah le kam ah thiamnak um bal hmanh hlah selaw a bia ṭantu a bia lak i kirter lotu kan Pathian tu nih tuzan lei caan ah Bawipa na bia ka ṭanh ṭhan rih law na bia ka chim ṭhan rih law phuang ṭhan rih law a ngaitu vialte hna an caah le a chimtu keimah lila cungah nang nih ka pa fiannak van kan pe ko tiah thla ka cam. Nan kan pek cang ti zong ka zum caah kai lawm. Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Tuzan lei caan ah Thiang Thlarau lo cun timi hi caan saupi chim khawh ding khi um tung ko na tein tawi tein chim kai zuam la le ṭha te tu khan ngeih khawh van zuam ve ding khan kan sawm hna. I hika hin pathum in chim kai zuam lai i a pakhatnak bik ah Korin kuat khat a ngan 13 a hme pakhat in pathum te kha hihi ruat ṭi dingin kan sawm hna. Zeicahtiah cu le ka chimmi hi nan theih a tam cemmi si ve lai. Chim zong a tam cemmi a si. Asinain mi tampi nih kan ruah sual pah tawnmi kan pemh deuh vak lomi khi a si pah rua tiin ka ruah i a nolh tun kan nolh piak hna la tu hi nan theih tuk cangmi si ko. I hika zawn te ah hin a hme pakhat in pathum zawn te hi a rel te ka van rel hmanh lai. Minung holh a phunphun in ka hei holh kho ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang hnachet thawng le sumsel tum thawng bantuk men a si ko. Pahnihnak van pehmi cu phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hna i hnga i biathuk vialte ka hei hngalh dih ko hna hnga. Cun tlangṭhial khawhnak zumhnak zong ka hei ngei ko hnga a ti. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Pathumnak ah ka ngeihmi vialte ka ngeihmi thil vialte mi ka hei ṭhen dih ko hna hnga. Cun ka pum hmanh khangh awkah ka va pe ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka caah ṭhathnemnak zeihmanh a um lo. Hika zawn te ah hi tluk hin fimnak kan va nei hnga i thiamnak kan va nei hnga i holh phuntling tein vawlei cung holh vialte kan va thiam hnga. Chat khawh thiam lomi caah mi kan bawmh hna hnga. Chet holh kan lehpiak hna hnga. Chet mi ca ṭhathnemnak kan va tuah ko hnga ti. Cu lawng hmanh si loin vawlei cung holh lawng hmanh si rih loin vanmi holh tiang hmanh khin kei thiam ko hnga ee a ti. Cutluk i thiamnak ah kan sang ko nain dawtnak ka neih ṭung lo cun ee a ti. Cu vialte ka thiammi cu hnachet men a si ee tiah a ti. Cu lawng si rih loin thawng na chim kei thiam tuk ko hnga ti si. Keimah hna ka va thiam tuk hnga. Thawngṭha va ka va chim hna hin tampi an vai lawm ko hnga. Bible biathuk vialte hi ka hei hngalh dih hnga, ka hei thiam dih ko hnga. Asinain a ti rih cu dawtnak ka neih ṭung lo ahcun santlaihnak um lo ee a ti hoi rih. Cu a van peh bak mi cu ka neih ka chiah vialte thil vialte hi a ti midang ka ṭhenh dih hna hnga. Keimah nih ka neih ka chiah vialte hi sifak ngakṭah vialte ka ṭhenh dih hna hnga. Kawlram ah ka kuat dih hnga. Cutuk cun kai zuam hnga le dawtnak ti kha ka va nei ko hnga keimah le kam in. Cu lawng si rih lo. Hi kan Khrihfabu caah ku ka nau caah maw khoi luatnak ca dingah tiah ka pum tiangin meikhang awk kai pe ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak na ngeih ṭung lo ahcun ṭhathnemnak um lo a ti fawn hoi. A si na teh hi Bible cang nan rel lio cio hin zeitindah nan sermon cio ning si? Cutluk in mi ca ṭhatnak tuah komi neihchiah chawva zong pek cikcek i mah i awk hmanh um loin pek ko i mi pakhat luatnak ca dingah ka pum tiangin ka khang uh ka that uh tiah ka vai pe ṭung ko hnga. Cutluk i dawtnak sang cu um ne hnga maw? Cutluk i dawtnak cu minung nih tuah khawh si ti hnga maw? Cuhlei lo a sangmi dawtnak um ti hnga maw? Zumhnak ka nei tuk hnga. Tlang ṭhial khawhnak zumhnak hmeh ka nei hnga ti hoi rih cu. Keimah he zumhnak ka ṭhawng tuk hnga le thlacamnak ka va cak tuk hnga le sizung hna ka va kal la le cancer he zei he zei he zawmi vialte hna kha thla ka va cam hna ngal an dam dih ko hnga. Asinain timi cu dawtnak ka ngeih ṭung lo ahcun ṭhathnemnak um lo a ti. A si ne teh u le nau hna dawtnak taktak timi hi teh zeitindah phi nai chuah ve? Ṭha te check tuah hna sih. Hi Bible caang te he keimah zong he ka pemhnak kum thum lawng si ve rih. Zeitindah nai leh ve ning cu si. Catluk i mi ca dawtnak kan tuah ko mi, catluk i mi ca kan vai pek ko mi, pum tiang hmanh vai pek ko mi i dawtnak a tling tuk ko cang mi, dawtnak ka neih lo cun ti lengmang si hoi. A si ne te a zeite kan tuahmi kan dawtnak si ne hnga u le nau hna nan nunnak kan nunnak cheu tuah hna usih. Hika fiang te a lang ko hi. A si ahcun cu dawtnak cu kan zoh ṭhan lengmang tikah hin dawtnak timi cu kan Pathian a si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cu kan Pathian kan timi cu nihin ni ah Thiang Thlarau chan kan si ruangah Thiang Thlarau tiah auhmi kan si. Kha u le nau hna na nunnak nai fiang dak maw? Thiang Thlarau kan neih lo ahcun, Thiang Thlarau kan co lo ahcun, Thiang Thlarau he khua kan sak lo ahcun mi kan bawmhnak hna, kan chanhnak hna le pum tiang hmanh khamh awk ka vai peknak vialte le ka fimnak ka thiamnak vialte mi ka bawmhmi vialte hna le mi ca tha ka va cammi vialte le Khrihfabu caah kai pekmi vialte kha cu Thiang Thlarau neih hmasa lo ahcun cu Thiang Thlarau kan co hmasa lo ahcun santlai lo si ti kha a chim duhnak cu si. Cucaah tu le nau hna nang teh kei teh nihin ne ve taktak ah hin aw Thiang Thlarau kan co taktak hnga maw? Thiang Thlarau na co ve taktak maw ti hi a biapi tukmi si. Keimah hna he a min men pastor ka va si ve le che nam hmai tu thawngtha ka chim ve hi aw. Thiang Thlarau ka co lo sual ahcun khamhnak a tak ka co lo sual ahcun cunglei pa mit hmuh ahcun zeihmanh santlai lo dawk ka si cu. Minung lei kam cun ka hei chim ve ko le ai lawm in an um la lawm lawm in an um ve ko la. Asinain Thiang Thlarau ka co ve ṭung lo i khamhnak kha a tak i ka co ve ṭung lo ahcun cunglei kan Pathian hmuhnak ahcun zeihmanh hmak ka nei lo. Tungi ah chiahmi ka si. Cucu hi Bible nih hin fiang tuk a langhtermi cu a si. Cucaah nihin ni ah minung leikam nih dawtnak he zaangfahnak he kan ti lengmang mi le mi ca zawnruahnak he kan ṭuan ko he kan ti lengmang mi, mi ca ṭhatnak kan tuah ko kan ti mi, sifak ngakṭah kan bawm ko hna kan ti mi ah khin aw Thiang Thlarau taktak na co ve lo i khamhnak taktak na nunnak dihlak nai fian lo cun Bawipa nih hmak a ka pe lo ti kha theih kha biapi tukmi cu si. Cucaah number pakhatnak ah khamh ka co taktak maw? Thiang Thlarau keimah cotu tak ka si maw? Ti kha i check cio hna sih ti ka duhmi cu a si. Mi tampi nih kan kaa chuak tawnmi cu khamhnak kong te hna cu a niam tukmi si kan ti tawn cu. A si naisai lo. Khamhnak a sang cemmi tu a si. Cu khamhnak na co lo phot ahcun, cu Thiang Thlarau na neih lo phot ahcun thil dang thil dang thil dang vialte hi a lakka dawh an si cu. Khamhnak hi minung vialte kan caah a sang cemmi cu si. Cu khamhnak a tak kan co lo i Thiang Thlarau a tak kan co lo si si ahcun kan nunnak kan thlarau cu hme kan caah ruah um ti lo cu. Cucaah cun nihin ni ah khamhnak na co maw? Na chungkhar i check ve tuah hna sih, kan chungkhar check ve tuah hna sih. Kan chungkhar ah panga kan si le kanmah chungah hin kan panga ning tein Thiang Thlarau kan nei hnga maw? Nan chungkhar ah pali nan si le nan pali ning tein na fale he nan nu he nan pa he Thiang Thlarau neimi nan si hnga maw? Khamhnak hi thluak lawng ah si loin nunnak tak in comi kan si hnga maw ti a biapi tuk dakaw. Jesuh voi hin ṭum tikah hin aw kan i ṭhen dih ti lai hi. Chungkhat ai daw tukmi hna kan i ṭhen te hna lai hi. Ziah kan i ṭhen la lo? Thiang Thlarau comi le co lomi cu umnak i khah khawh phung si lo. Cucaah cun khamhnak hna a niam tuk te hlah usih. Khamhnak a co cangmi caah Khrihfa na kal duahmah ko hna seh. A co rih lomi kan caah cun Thiang Thlarau kan co khawhnak hnga ding caah Pathian sinah bawmh hal ko hna seh. U le nau hna, i zoh cio hmanh u, kanmah dawng he tel in chungkhar ah kan buai cemnak zeihmanh si si tung lo. Chungkhar ah thu e kha kan ti lengmang nak zeihmanh si tung lo. Khamnak tak kan co lo ruang le Thiang Thlarau kha kan neih co lo ruang, kan neih lo cio ruang cun pei kan buainak si ko cu. Nan chungkhar kan chungkhar cio ah hin ṭha tein hrin ṭhan hna usih law, Thiang Thlarau co cio hna usih law, buainak an tung la lo, u le nau hna. Cucaah cun na chungkhar bih cio tuah hna u. Nangmah a bih ve tuah tuzan ah hin. Tuzan le caan bih ve tuah hna seh. Na nunnak taktak te hin aw cu pa na co lo sual ahcun aw che kan vai pumhmi thideng hna hla kan remhmi thideng hna ti bantukin chera hna kan pekmi hi pawl vialte hna hi cohlan lomi hna kan si sual ah dakaw u nau hna. Cucaah cun number pakhatnak ah hin Thiang Thlarau ka co maw co lo ti kha check kha in pakhatnak bik ah fial kan duhmi hna cu seh. Thiang Thlarau ṭhawnnak le Thiang Thlarau rianṭuannak le minung kan taksa zeitluk in dah fimnak thiamnak cawnnak hi maw a rianṭuan ning hi tahfung kei cu tah ka duh ve. Mi cheukhat nih fimnak thiamnak lawng te kalpi ve i Thiang Thlarau rianṭuannak a duh lomi kan um ve ṭhiamṭhiam. Mi cheukhat nih Thiang Thlarau rianṭuannak lawng te kal ve i fimnak thiamnak kha zei ah rel lomi kan um ve. Kei nih ka tah ning cu ka van chim ve hna la. Thiang Thlarau rianṭuannak le vawlei cung kan fimnak kan thiamnak vialte hi tihin ka tahchunh. Hreitlung khi kan hngalh dih. Hreitlung ah a fang le a ko an um khi mu. A fang le ko an um. Thiang Thlarau rianṭuannak khi hreitlung i a fang a si tiin kei cu ka tahchunh ning cu si. Vawlei cung kan fimnak kan thiamnak vialte kan cawnnak vialte hna hi a ko a si tiin ka tahchunh ve. I kha biakinn tual ah hin thingkung pakhat um hnga. A si ahcun cu thingkung cu kan hau la ti usih law hreitlung a fang te lawng kha a ko bunh lo a lak law ceumo tein hau law thlakhat tal ah maw thla thum tal ah maw hreitlung a fang nih khan a phur hrimhrim la. Zeicahtiah a fang cu a harmi si cu. Hreitlung fang te khan a ko tel lo ti ceu mo law a caan zat a pur hrim la. Sihmanhsehlaw a ha lawngpi khan kha thingkung kha hau ot ciammam law na tuk na tuk na tuk la le a hawng lawng kok sawh la le fak deuh na tuk la bang ahcun a ko kiak men la. Cucu cu Thiang Thlarau rianṭuannak a ṭhawnnak le minung lei kam i kan ṭhawn venak le kan thiam venak le kan fim venak he kei cu ka tahchunhmi cu a si. Thiang Thlarau tak tel lo ahhin cun Thiang Thlarau lo tak hin cun thingkung pur khawh si lo. Mi thlarau tlaih khawh si lo. Fimnak thiamnak cawn cawnnak lawng nih cun thlarau ai tel ve lo ahcun zeihmanh thlarau thleng kho lo. Sihmanhsehlaw cuti ka chim tikah cun cawnnak a doh tim ruat la cu a zei doh nemam kan thiam lo caah a si. Cawn peng ding si, hngalh peng ding si. Ka chim duhmi cu cawnnak lawng ring kha ka phan tuk caah a si. Cawnnak lawng ring ve lo i thlarau rianṭuannak pom ve ko i cu thlarau rianṭuannak le cawnnak fimnak ai komh tikah khan thil tam tuk a hma kal. Kha cu hreitlung te cu a fang kan van bunh ciammam le a ko hi ṭha te kan van bunh ciammam le kan van tlen thingkung kha kan hau le chikkhat te a pur ko cu. Cucaah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak le Thiang Thlarau rianṭuannak le kan cawnnak le kan fimnak vialte kha hmunkhat te ah hmang hna sehlaw cuti kan tuah ahcun rian hma a kal peng ding kha si. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak khi number pakhatnak peng ah hmai peng ah chiah khawh zuam tuah hna sehlaw taksa lei ah kan i zuamnak le taksa lei kan timi vialte pahnihnak, pathumnak, palinak ah hmang tuah hna sehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak zong kha tak in co tuah hna seh, fimthiamnak he zong van bawm ve seh. Cuti kan tuah tikah cun siamtlinnak tampi a chuahpi ti kha ka hin langhter ka van duhmi cu a si. Hi kong he pehtlai hin Philippi ngan pathum a hme pakhat pariat karlak ah zeithla kan hmuh ti cun Paul nih fimthiamnak kong he pehtlai in a chimmi pakhat um ve. Hi pawl cu nan hngalh ve bantukin mifim a si, mithiam a si, cawnnak zongah paza a si. Amah chan lio ah mu mifim bak a si. A Bible te ka van rel ta hmanh lah hi ka han Paul nih timi cu lenglei phunglam kaa bochan a ti khomi an um ahcun ti cu mu cu bantuk thil ti khawhnak cu tam deuh chinchin ka ngei a ti. Zarkhat ka si ah cuarpar tan ka si a ti. Chuahkehnak lei in Israel Benjamin phun ka si a ti. Hebrew mi thiang ka si ti fawn rih. Cun Judah nawlzulhnak lei ah Farasi ka si a ti. Ka rak ṭan tuk ah hin Khrihfabu tiang ka rak hrem hna ee a ti. Paul nih mu. Paul hi miza tak si. Nawlzulhnak lei zong ah Farasi timi pa rak si cu. Phun na le Benjamin phun si cu. Phun thiang Hebrew phun thiang a rak so hi cu. Taksa lei kam ah cawnnak a tlingmi pa a si. Cannak ah a tlingmi pa a si. Thiamnak a za tukmi pa a si. Sihmanhsehlaw cu Paul nih cun ka chim ti cu Thiang Thlarau a van co ciammam le cu Thiang Thlarau a van co hnu i a chimmi bia cu ka han kan rel ṭhan hmanh lah. Khrih cu a ti ka co khawhnak hnga le amah he cun kan i pehtlaih khawhnak hnga amah ruangah zeizong vialte ka hlonh dih hna a ti. Cu lawng si rih loin an dihlak in hnawmta men ah ka rel hna ee ti cu kan Pathian min tiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun Paul nangmah keimah nakin cawnnak zong a za deuhmi, a sang deuhmi, fimnak zong a thiam deuhmi pa cun haw Thiang Thlarau tak nunnak a van co hnu ahcun kha vialte taksa lei keimah ai ti ve nak, keimah hlei a ti ve nak kha hnawmta men ah ka rel cang hna ee a ti cu. Cu nun te tin hin unau hna kan herh ngai hi aw. Keimah he tel ve in nan si cio dek maw? Kaka khat te kan thiamnak um sual ahcun no keimah ka ti peng hna hi. U le nau hna. Ka khat te hmanmi kan van si sual ahcun no kan lung a puam colh hi, kan lung uak colh hna hi u le nau hna. Paul nangmah keimah la thiam mi pa hnu cum bei cu vialte cu hlan lio ṭhawnnak fimnak vialte cu Thiang Thlarau tak nunnak a van neih rawh hnu ah cun hnawmta men a ka rel hna ee ti cu. Cu ca cun hika ka chim duh cemmi cu nangmah keimah ve zong he Thiang Thlarau nei kho ve selaw cu i porhlawtnak keimah tinak he hnawmta men a rel ve ding kan si. Nihin ni ah porhlawtnak ruamkainak te hna keimah tinak te hna kan tlaihchan peng ve mi hi cu Thiang Thlarau hlah maw kan co lo ruang si hnga u le nau hna. Cucaah cun Thiang Thlarau kha kan co khawhnak ding ah hin thlacamnak ṭang ko hna si ti kha nambar pakhatnak ah chim ta ka duhmi cu si. Cun pahnihnak ah Matthai ngan 25 a hme pakhat 12 karlak te kha nan theih zungzalmi ka nolh la ka timi si he ka ti cang kha. Cucaah cun hika chung ummi cu nupi ṭhi tlangval don awkah ngaknu pahra an kalnak kong kha si. Kha zawn te khan a hrutmi ngaknu panga le a fimmi ngaknu pahra in tahchunhnak a lak ko kha mu. Hika cathiang chung um ning te ahcun a hrutmi nih cun a ti an mei inn cu an ken ko nain zinan a hlei in an ken lo a ti. Lai Baibal ahcun zinan a hlei in a ken lo ti a hrutmi nih. Asinain Kawl ah cun ti ve lo. Kawl ah van ti ning ahcun mu mei to tu do di a ti. Mi khuat do ku ta yue mi khuat do ku ta yu yue a ti. Si ku mei du cia ba ti bak ko cu. Lungwa zinan na ken bak lo ti ka si ko. Meikhuat te lawng inn lawng na ken ve le zinan kha lung ah na ken bak lo ti kha si ko. Le a van fian tuknak cu a tang te ah khan zinan an ken lo, zinan an nei lo ti kha a van nolh ve lai zong nih. Cucaah cun hi ngaknu hrutmi nih hin zinan kha lung an nei lo, an ken lo. A fimmi lawng nih mei inn he zinan he khan ṭha te ai kenmi an si. Kha hi zawn te a biapi tuk la, biapi tuk la hi. Zinan nih a chim duhmi hi Thiang Thlarau rak si cu. A hrutmi ngaknu zinan a nei lomi hna hi Thiang Thlarau co lomi an rak si. Panga mifim mi hna hi Thiang Thlarau a comi an rak si. An pahra cun Khrihfa an rak si ve cu. Nangmah keimah bantuk tein CBC Khrihfa thongkhat le thonghnih le sarih kan si le hi bantuk minung an rak si ve cu. Khrihfa zumtu an si ve ruangah dawh nupi tlangval pa sinah mo lam ah kal ding a hmun ka ter kalmi an si cu. U le nau hna, a biapi tuk. Nangmah le keimah ve zong hi kan i pum peng ve, Khrihfabu member kan la peng ve, hla hna kan remh peng ve, a phun phun kan tuah ko nain Thiang Thlarau nei lomi kan si sual cun a hrutmi ngaknu bantuk dawh kan si hna lai hi. Cu tikah cun hi hna an pahra te hmun ka teng kal kha mu. Mopa inn an pha cang e a ti kha. Cu tikah cun an miku le an pahra te an hngilh a ti. Zanṭim ah mipa pakhat a ra ciammam le cuni zing kha tho cang u, nupi tlangval pa a ra cang hi tah a van ti hna kha. Cu tikah cun an pahra te an tho ciammam le ti kha an mei zinan kan van tuah ciammam le a hrutmi nih cun mei inn kha an vang kho ti lo kha. Hika zawn te biapi tuk la hi. Cu lio an van timi cu a hrutmi na fimmi kha nan sinan kan ṭhen ve u an hal cang hna kha. A fimmi nih a si kho lo, nanmah ca kan i ken lo an ti cang kha. Hi zawn te a langh duhmi cu mi hi ahohmanh nu le va zong thlarau kan hrawm khawh lonak a chim duhmi cu a si. Pa le fa zong zeitluk ai dawmi zong nu le va zong thlarau kan hrawm khawh lonak he fiang tein chim duhmi cu a si. Cucaah cun na fa na dawt tukmi kha a thlarau na hrawm kho lo. Na fa zong nih a pa dawt tukmi kha a thlarau hrawm kho ve lo. A si kho lo, nanmah sa kan king lo ti bak ka si ko. An thlarau kha mi hrawm khawh rak si lo. U le nau hna. Cucaah cun kan chungkhar hi zoh lengmang hau ko eh. Na dawt tukmi na nam pa hna kha aw ni hmanung bik ah khan tu le me ṭhen te ṭung la le thlarau hna nei lomi sual si sual ahcun kalnak ai dang te lai aw. Kalnak ka dang dih te hna lai aw. Na fa na pianthar ṭung i nangmah na pianthar lo e Thiang Thlarau na co lo si cun na fa nih an hrawm kho te ṭung la lo le kan i ṭhen dih te hna lai. Cucaah cun Thiang Thlarau nei ko tuah hna si u le nau hna. Chungkhar panga, chungkhar pahra kan zate Thiang Thlarau kan neih khawhnak kha tiang ding le hmunkhat te ah a kal khomi kan si khawhnak ding hi vawlei cung a herh cemmi si ko eh u le nau hna. Cucaah cun tlonchawn tuk tuah hna hlah usih. Khrihfa ka si patem, zumtu kan si patem, Thiang Thlarau kan co lo phat ahcun nang cu kan hngal lo timi dawh kan can te hna la hi. Hi hna panga zong cu a hrutmi panga kha zinan cawk ah dawr an kal ti kha mu. Ma cu kar bak ah nupi tlangval pa a rak phak kha. A rak phak tikah timcia tein ummi Thiang Thlarau a comi le Thiang Thlarau a neimi ngaknu panga hna cu cu rawldohnak puai a luhpi hna kan ti kha. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cu ni khua chuak sual sele teh nang teh atu cia bak na hin teh nupi tlangval kan CBC ah hong dir sual sele teh pipit ah kan dir ve sual sele teh inn chungah khum mi na si ve hnga maw? Nang cu kan hngal lo timi hna kai cang na kan cang sual hnga maw? U le nau hna, a biapi tuk mi check tuah hna usih. A biapi hua lomi kan buai tuk tawn le a biapi cemmi Thiang Thlarau kan ngei maw, khamhnak a tak ka co maw ti hi kan nunnak ah fak pin i check tuah hna usih. Kan zum ve ko, kan bia ve ko, kan a pum ve ko kan ti lengmang tung i aw kan sung sual ah hin cun a sung cemmi kan si lai u le nau hna. Na nunnak, ka nunnak tuzan lei caan bak ah van pur ve to, van dap ve to. Na nunnak tak ah hin aw na thluak ti lawng a fiang na sual maw? Kan thluak lawng hin Thiang Thlarau comi kan si sual maw? Thluak lawng co hi tam tuk cu. Nunnak tak comi ai dang tuk tawn cu. U le nau hna, kan chungkhar kan buai pengnak le kan chungkhar kan simpit donak tham cu kan thluak kan cuar pe si ko cu. Thiang Thlarau comi tak nunnak cu sualnak palnak ka tuah hmanh ah ca tu um peng cang cu na nau hna. Sualnak pe kan tuah khawh peng ri hi cu kan tuah khawh pengnak cu ca tu pe kan nei lo cu. Thiang Thlarau pe kan chung um lo cu ca tu te dawn tu pe kan nei bal lo cu. U le nau hna, kan nunnak a biapi tuk ee, a biapi tuk ee. Kan holh ri la mi tampi nih khamhnak te hna cu a niam tuk kan ti cu a sa lo cu, ṭih a nung tuk, a sang tuk mi si. Hi khamhnak chungah na chung ning te na luh sual lo ahcun kan a chi tuk te la. Maticun ngaknu hrutmi thlarau nei lomi hna cam va kal le an rak kir ve kha. Innka ta Bawipa, Bawipa, Bawipa tiah innka an kir ve cang kho. Sihmanhsehlaw nupi tlangval pa nih Jesuh Khrih nih nanmah cu kan hngal bal hna lo, a hngal i kan hngal bal hna lo tiah a khirh cang hna kha. U le nau hna, kan hngal bal lo timi ah nai tel ve sual hnga maw? Nihin ni ah hin kan nunnak fak pin chang hna si ti kha ka hin chim ṭhan ka van duhmi cu a si ko. Pathumnak donghnak lei ah Thiang Thlarau ngeih hlan le ngeih hnu nunnak te he zultu hna sinin chim ka van duhmi cu mi cu si. Nan ruahnak kan ruahnak ahcun Jesuh Khrih he hmunkhat te khualtlawng peng mi zultu pawl hna he Thiang Thlarau an nei tuk la, Jesuh Khrih tluk an si la tiin kan ruah sual tawn cu a si nai sai lo. Khrihfa simi paoh nih Thiang Thlarau kan nei la ti kan ruah bantuk khan a zultu pawl hna zong hi Thiang Thlarau an co ve la le amah Jesuh i tumbe kum khat khuan an tlawn le an kal ṭi cu tiah kan ruah men hna la a rak si lo. Jesuh Khrih he zingzan tlong timi zong hi khamhnak co lo khawh an rak si ve cu, an rak co fawn lo cu, Thiang Thlarau zong an co ve fawn lo cu. Zultu pawl hna ning kha zoh hmenh hna usih. A zultu pawl nih Thiang Thlarau an cohlan ahcun, aw khah Bawipa, na thihnak ka thi ve lai eh, cutin cutin cun kan si lai eh, bia na kam dih. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih nan an co tak lo ruangah Jesuh Khrih an man tlaih tikah cun lo diam an zam tak dih kha. Cucucu Thiang Thlarau an nunnak um lo ruangah, an co ve lo ruangah ralṭhatnak an nei kho ti lo, intuar khawhnak an nei kho ti lo, a rannak in titsa an pho i an zam ta. Culawng salo cu Jesuh Khrih zultu khual an tlawng le lawng hna cit kho thisia le ṭhuat ciammam hna le an thi deng kha Jesuh Khrih an van thawh le Jesuh Khrih nih thlichia tilet kha a caak hna le an dai tawn kha. Kha lio hna khan dawhawh zultu pawl an fian ve lo ning cu, nangmah keimah an rak lawh ve ning cu, hi mi pa he zei mi pa hme si hnga an rak ti salam cu. Thlichia nih a nawl an ngaih, zei mi pa hme si hnga an rak ti cu. Thiang thar an hei co ve rih lo ning le khamhnak an vai fian ve lo ning cu. Cu lawng si lo cu Efesa khua hna dawhawh Paul khual va tlawng le a zultu tlawmpal kha auh hna le a ti kha aw. Zumh nan rak zumh lio ah khan Thiang Thlarau he nan rak nan rak co chih maw tiah hal hna kha aw. A zultu pawl an lehmi cu in an leh cu Thiang Thlarau Thlarau lo cu a hngal in kan hngal lo tiah an rak ti kha. Cucaah cun Jesuh pawng te um zongah hin Thiang Thlarau co lo khawh tak si ve ko cu. Thiang Thlarau an co ve lo ruang khan titsa an phoh peng Jesuh sinah. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an co rawh hnu ahcun atu i Baibal kan van relmi asinain Thiang Thlarau nan sin a tlun tikah cun a ti cu mu, ṭhawnnak in nan khat lai i a ti cu. Peter le Johan te pawl nih Thiang Thlarau van co ciammam le cu hnu an nunnak hi langhter ka van duhmi cu a si. Peter le Johan kha thawngṭha an chim kho. Thawngṭha an chim ciammam le Jesuh Khrih cu thihnak na tei kho lo le tho ṭhan le a nung le mi an khamh le mi vialte kan cah thi le ti kha che thawngṭha an chim kho. Ma cu lio caan ah kebei pa kha thlan cam pek la a dam bak kha. A dam tikah cun mi vialte khuaruahhar tuk. Cu tikah cun biaceihtu pawl nih dawh an tlaih hna kha. An tlaih ciammam hna le mi hmai an dirter hna kha. Makha lio ah khan aw Peter le Johan nunnak he biaceihtu kut ah ummi cu si. An duh an thah khawh hna an nawl bak si. An duh le thi hna thong thlak khawh hna an nawl si. Cu an hngalh ko cu an hngalh ko cu. Asinain bia an ceih ciammam hna le hi pa nan damtermi hi zei ṭhawnnak dah a si? Aho ṭhawnnak dah nan hman? Tiah an van hal hna kha. Kha zawn te kuar tukmi cu Thiang Thlarau a khatmi Peter nih tiah ti cang kha mu. Kan Pathian mi thiang taktak um ko seh. Thiang Thlarau khatmi Peter nih ti cang kha. Peter cu makha khan Thiang Thlarau a co cang i Thiang Thlarau khah ruangah ralṭhatnak kha ṭhawnnak kha a van nei ciammam i Peter na lehmi hna cu Nazareth Jesuh nanmah pawl nih nan thahmi pa macu ṭhawnnak in kan damter tiah ralṭha ngang in an van leh hna kha. Cu tikah biaceihtu pawl nih an van timi hna cu Peter le Johan nih ralṭha tuk an leh tik hna khan ziah hme hi hna pahnih nih ralṭha tuk an kan lehmi hi hi hna pahnih hi mifim zong an si ve ṭung lo, zeihmanh a ngei lomi, thiamnak a ngei lomi mi sawh an si ko ṭung, zei ruang dah tluk an ralṭhat hnga tiah zapi nih an ti kho. U le nau hna, Thiang Thlarau tak nunnak na co sual si si ahcun kan thiam lonak, kan hngalh lonak hi i zahpi si lo dakaw. Peter le Johan nih cathiam an si ve lo dakaw. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau an co tikah cun cu an thiam lonak kha an hngal ti lo. An fim lonak khan a philh cang i Thiang Thlarau nih an chungah ṭhawnnak a pek hna i ngamhnak a pek hna i bia hmaan ning te khan an chim ngam. Cu tikah cun an khuaruah har tuk. I an timi hna cu kebei pa an damtermi kha le tette khan an hmu ve hoi ṭung a zei ti tiang an hngal ti hna lo le a thi te inn chung an auh hna ti kha mu an auh hna le hi pin tu ah Jesuh Khrih kong hi va chim ti hlah u ti an ti rih hna kha. Hi zong ah hin Thiang Thlarau an khah hnu i Thiang Thlarau nun an neih hnu ah cun an ngai duh ti lo. An lehmi hna cu Pathian mithmuh ah nanmah biangeih cu maw a ṭha deuh? Pathian biangeih dah zeiti a si hmanh ah an ti cu maw? Kannih nih cun kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim lo cun kan um kho lai lo an ti cu. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Thiang Thlarau kan nunnak taktak um rawh hnu ahcun cu Thiang Thlarau a konglam cu chim lo khawh a rak si ti lo. Zei bantuk minung hmanh tho khawh zong a rak si ti lo, ṭihnak um ti lo, harnak um ti lo. Hi Johan le Peter zong nih hin Thiang Thlarau an co hnu ahcun khana pawl vialte an kut in kan thi kho, kan lo kho ti hi an thei ko nain cu Thiang Thlarau nih cun ralṭhatnak a pek hna i ngamhnak a pek hna i cute cun an teng ngamnak a si ti kha ka hin kan van chim duhmi cu a si. Cu caah cun cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nan cung a tlung lai nan ṭhawng lai ti caw Judea ram le Samaria ram le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai e tiah a ti cu. Jerusalem cu chim zungzal mi cu si kanmah kan chungkhar cio a si. Kan chungkhar ah hin remnak um khawh lonak, daihnak um khawh lonak, kan ralṭhat khawh lonak cu cu Thiang Thlarau kha kan co ve lo ruangah chungkhar ah buainak, bainak lengmang rak chuahnak cu si. Jerusalem khua ot khawh lo ahcun Samaria te kal hi ol ti lo cu na nau hna. Khrihfa nun timi hi chungkhar an thok lengmang hau ko cu. Khrihfabu timi hi chungkhar ot lengmang si ko. Chungkhar ah ṭha dek na rem ahcun Khrihfabu ai rem dih ko. Khrihfabu in chawhkhan khawh rak si lo. Chungkhar lawng ai thokmi cu si. Cucaah na chungkhar, ka chungkhar ve cio ah Thiang Thlarau ṭhawnnak he a tlung ve tak maw? Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlun a tlun lonak cu kan co sa lo ruang lengmang han a si. Cucaah cun na chungkhar ka chungkhar cio ah Thiang Thlarau kan co ve khawh nakhnga tuzan thawk tein thlacamnak in hal hna selaw ti kha chim ka duh. Cucaah donghnak bik ah chim ka duhmi cu Thiang Thlarau lo cun Khrihfabu taktak hi um kho lo. Thiang Thlarau lo cun chungkhar taktak he hnangamnak daihnak um kho lo. Pahnihnak ah Thiang Thlarau lo cun Khrihfa sinak he a rocarmi a si. Thiang Thlarau tel lo cun Khrihfa kan biaknak kan zumhnak hi a rocarmi a si. Pathumnak, Thiang Thlarau lo cun kan ṭuanmi kan ṭuanmi vialte hi thadi zaangba men an rak si. Tuan deuh kan chim cang ko kha. Thiang Thlarau kan neih hmasa lo i Thiang Thlarau hmai i kan chatter hmasa lengmang lo ahcun kan tuahmi vialte le kan taanmi vialte thadi zaangba men an rak si. Palinak, Thiang Thlarau lo cun Pathian he Jesuh Khrih he hin hawikomh khawh a rak si lo. Cucaah cun ka dawtmi kul ka nau hna, kan Khrihfabu kan zate 2700 vialte he vancung khua min ṭialmi kan si dih i hrelhmi kan si sualnak kha lo ding caah le nihin ni ah Thiang Thlarau co rih lomi hna le khamhnak a tak i co lomi hna nih tuzan lei caan hi kan co caan ah siseh law, Thiang Thlarau kan hmuh caan ah cang sam seh law, a tak in nunnak kan hmuh caan ah cang seh law, a tak in khamhnak kan co zan lei ah cang hram seh law, u le nau hna, kan Khrihfabu kan zate hi vancung khua min ṭialmi kan si khawhnak hnga ca ding ah kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.